Segundo tiempo. Bien, Santi. Vení. Santi, putazo. Ay, lo está agarrando. ¿O no, Mari? ¿Ayer qué pasó? ¿Qué pasó ayer? ¿Cómo que pasó? Ayer somos pechitos. Pero qué partido, Bien, Juaco. Muy bien, Joaquín. Bien. Sí, Santi. ¡Dale, Pepe! ¿Eso es gol? No sé, pero el palo salió. Para mí pegó en el palo. Yo no te puedo creer. Bien, Manu. Bien, Joaquín. No pueden ganar nunca esto. Nunca no pueden ganar. Le pateamos 800 veces. No, no pasa nada. Bien, Beni. Vamos, argentino, dale. Vamos, un gol, Dios, te pido. Le pateamos 43 veces. Qué mala suerte.
Bien, Beni. Bien, Manu. Bien. Bien, bien, Santi. Bien, Pipi. Bien, Manu. Sí, sí, sí. Ah, bien, Manu. Ay. Bien, Beni. Ahí está. ¿Cuántas veces lo van a guadañar? Era buena, era buena. Bien, Juaco. Bien, Joaquín. Eso, argentino. Viejo. Sí, Pipi, sí, Pipi. No, ¿cuántas veces más? ¿Cuántos favos va a hacer?